Цӕгат Ирыстоны 2012 азы фӕнд кӕнынц байгом кӕнын клиникӕ «Мать и дитя», зӕгъгӕ. Цӕгат Кавказы уый уыдзӕн фыццаг ахӕм клиникӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта группӕйы генералон директор Марк Курцер Ростовы ахӕм клиникӕ гом кӕныны рӕстӕг. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй клиникӕтӕ фӕнд кӕнынц Цӕгат Кавказы ӕндӕр регионты дӕр байгом кӕнын. Нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Годжысаты Тамерлан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй клиникӕ «Мать и дитя» республикӕйӕн ратдзӕн низ сдзӕбӕх кӕнынӕн бӕрзонд технологон фӕрӕзтӕ ӕмӕ ма хорз ахуырадон базӕ дӕр. Уый тыххӕй цӕттӕ кӕндзысты дӕсны специалистты, араздзысты сын сӕрмагонд ахуыртӕ. Марк Курцеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз пълан кӕнынц байгом кӕнын ӕхсӕз ахӕм медицинон уагдоны. Иннӕ Ригӕйы ӕмӕ Сургуты дӕр. Егъау клиникон госпиталь Мӕскуыйы областы аразынц, хуыйны Лапина, зӕгъгӕ. Йӕ фӕзуат у 55 000 квадратон метры. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз байгом уыдзӕн иу госпиталь ӕмӕ фондз центры.